ég heiti Ingólfur og ég ætla að lesa nokkur ljóð úr ljóðabók sem kom út fyrir síðustu jól. Heitir Sekúndum nær dauðanum, vá, tíminn líður. Og hún var einn ritdómari þegar ég kom svo að þetta veri algjörlega siðlaus bók. Og ég hef heyrt að hún sé hafi verið valin siðlausasta bók allra tíma af Newsweek. Vinsamlegast, ekki nauðga, full undir stýri, undir áhrifum fíkniefna, meðan bíllinn veltur niður fjallshlíðina og skilur eftir sig hjólför í viðkvæmri gróðurþekju, eitrandi loftið, eyðandi regnskógur. Draumaprinsessan. Óska eftir blíðlegri bóhemstúlku, má reykja heróín en ekki tóbak, þarf að vera fluggáfuð, þarf að minna á Kate Moss eða Britney, má ekki vera í makaleit, athugið að bréfum frá konum í leit að sálufélaga verður hent beint í ruslið. Þarf að vera rétt rökuð, þarf að fíla Bach og Bukake, laghent og góður kokkur, helst drykkfelt, hafa þokkalega smekk fyrir ljóðum og þá er ég ekki að meina Einar Ben eða Hannes Hafstein. Verður nauðsynlega að vera róttæk, tilbúin að sprengja sjálfa sig í loftu fyrir rétta málstæði, fyrirlíta alla réttu hlutina, svo sem bankakerfið og frjálsa útvarpsstöðar, eignarréttin, hreint út sagt, óska eftir ofurgreindri fegurðardís sem er alltaf gröf og kát og getur komið mér til að gráta. Ef þú ert ekki þessi kona, geturðu orðið það. Og þá er það kvöldganga með flugu. Að ganga í grafan húmi, það er að segja í rökkri, svörtu og í kirkjugarð, er góð skemmtun og ljóðræn. Alls konar myndlíkingar lausnir raða sér upp í heilanum. Sko, þarna er flugvél á leið til lendingar. Hvítmálað vængjað álhylki sem klífur lognið með eins konar hnífum sem snúast í loftinu. Í þessum garði er kyrðin rofin reglulega. 11 eða 12 hetjur borð í flugvélum, lærisveinar grillkóngsins í Austurlöndum. Nei, fyrirgefið, þeir voru víst drullusokkar eða hálfhýttar eða höfðu orðið fyrir óheilnæmum áhrifum í æskulíðsstarfi. Þeir fylgdust ekki einu sinni með þegar flugfreyjurnar, ennþá blautar á þeim píkurnar eftir fjörna flugmönnum liðan nótt, sýndu freistandi flóttaleiðir í björgunarbáta ef vélinn skyldi lenda mjúklega á Svanavatni. Vinsamlegast athugið að hnífapör, salt og pipar er að finna í sér mertu hólfi bak við björgunarvestin, bara ef grípa þyrfti til mannáts. Og þá er það stóra samhengið. Ok, stóru málin. Lífið bilun, erfitt að fixa, má reyna að syngja. 1000 orð sögð á mínútu
á þessari dimmu jörð og þá eru ótalin öskrin úr byltingarklefum, fullnægingarstunur, nýburagrátur, bendingar, bölv í hljóði, til hvers að bæta orðum í heimskjaftaðið. En kjaftaðið heldur þessi svo sem gangandi, ekki gera lítið úr kjaftaði. Ekkert jafnast á við kjaftaði þegar myrkrið skríður yfir mæði. Ég skora á þig að þýða eyðilandið eftir Elliot með píkunennar Britneyjar í bakgrátt. Kannski ekki stormál þannig, en venjan er. Því fleiri sannleikskorn lífið og tilveruna, því tómari hugsun. Vinnu tilgátur mínar fólk að hafa hingað til reynst rangar. Syngja Heimsendir er frábært viðskiptatækifæri. Heimsendir er örlítið mildara loftslag. Með tárlekandi augu við skulum öll syngja inn heimsendi. Og kannski þá bara eitt ljóð viðbót sem heitir Kældu þig. Jökullin er sem skemmt tönn í blæðandi holdi. Í fönninni hljóðar gemsi drengs með brostið hjarta. Þú ert fögur en köld sem norður ljós í vetrar hörkum. Í maga ískrar hlátur, það bylur hæst í tómum engi. Hverjum ertu að ríða? Hvað ertu að lesa? Eilíf hljómar þessi kór. Lítil sæt ljóðum tilfinningar. Þetta er ekki svoleiðis, þetta er alvöru. Alvöru þýðir 1100 ár af hnyttnum tilsvörum í dauðastríði, 11 trilljón lítrar af brennivíni og 600.000 rákfeðranir. Öryggið á oddinn, forðumst rangfeðranir. Einhver myndist á engjaslátt. Hvort ekki henni fljótlega að byrja fram misu.